Eng Spillminutt an 1 Null fir Déifferdeng duerch de Spiller mat der Nummer 22, de Bourg Andreas. Let's go! Andreas. 27 Spillminutt, G3 fir Déifferdeng, de Spiller mat der Nummer 2, de Medina Gianni.